Hai everyone, welcome back to my YouTube channel. So, di video kali ini aku mau coba pasang turbo Weissel di knalpot mobil Honda Brio RS ku. Dan ini tuh lagi viral banget, katanya suara knalpot mobil kita itu bisa jadi kayak suara racing. Nah, kita akan coba bareng-bareng ya. Dan di sini kita juga butuh kunci Inggris untuk mengencangkan saat pemasangan. Aku beli ini di online shop seharga 25.000. Oke, sekarang kita masukkan ya ke dalam knalpot, lalu bautnya kita kencangkan. Dan fake turbo ini ukurannya L ya yang aku pakai. Oke, sekarang kita pasang dan kencangkan menggunakan bantuan dari kunci Inggris. Oke, sekarang kita tes suaranya. Menurutku suaranya nggak kayak racing sih, tapi lebih ke fluid doang. So, semoga video ini bermanfaat buat kalian semua. Jika kalian lebih tahu, silahkan tulis di kolom komen biar kita sharing informasi. So, thank you so much for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!